Za bout házaro Rohingya illa document sára zindigi gorédde asé, illa thaim uore boro boro biyaram óiyore asé, hospital zai no faredde asé. Ítalla báiyain, ze zindi fare inti añára beggúne miliyóre zará protector agency ókkol asé, inor hañsé añára zará state, regional state ókkol asé, éçe añára ze zindi fare inti lekíri, tarár loi taalukot gorí, zun ze añára Rohingya maa boin ókkole, maa báiyain ókkole zará protection saibálla aiccé, tará jan basaibálla aiccé, taráre jan basi fare de, illa mari mari tará modot magedde, tarár fuain asé detention camp or mazé, beçi asé detention camp or mazé, bái asé detention camp or mazé, 4 bosór, 5 bosór, 6 bosór ói giyé goi, taráre ze decót asé, dec inor government e eri no der. Toi detention camp hote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I am Jafar Ahmad Abdul Ghani, the president of Mehrum, and my family, including on behalf my Rohingya community here to wishing all of you Eid Mubarak, Selamat Aidil Fitri, maaf dan zahir dan batin. Toi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar zedún Rohingya báiyain ókkol, añár e video ar message fúnor ar tuáñrar sókor sámne foijjé dói tákile beggúne zattú ziyán dilor mazé aiyé yían uore sóiyor uore onora comment lekí faribá. Aziya ekkán añára ekkán musolman ókkol ekkán boro ekkán din, ya Romzan mac añárattú giyói, cámme bosór zodi Allaye zodi añáráre hoiyáte zodi duniyar Allar zobinor mazé raké dói tákile, abar zodi añárar rizikot asé dói tákile añára abar Romzan mac lot faiyum. Eçé bútore añára e Romzan macor age óite, Romzan macot óite giyóre zobanar mazé, giyóre hálotor mazé añára, aññí especially honó ekkán illa onorár loi hotá hoóar mazé, honó ekkán communication or mazé, añár zoriya zodi honó uggúa báiyaine zodi dilor mazé duk faiyé dói tákile, aññí onoráttun matár sul óite théngor tolla fonto onoráttu aññí maf sair. Onorá yó añáre awal akére maf gorí diba, aññí yó onorá beggúnore awal akére maf gorí di, es uggúa musolman Islam hísafe. Toi maf gorónnan yián ekkán bicí benefit Allar nozoror mazé. Te yíanolla bóli aziya Eid Mubarakor din yíanor mazé ebbáire ebbái maf gorí donnan, ebbáire ebbáire gola milaiyóre azazi gorónnan, solom di farónnan, yián ekkán añárálla musolmanolla ekkán better way, ekkán bála ekkán torika. Allar nozoror mazé añára éilla guná maf faibór ekkán rasta. Tó aijja e video message ibá kiyólla etiriman no dide, ei Romzan macor mazé, ei Idul Fitrir mazé, Id Mubarakor dinor mazé onorár sámne añí social mediar mazé sorasori aiyóre hoibálla buli rakí di kissú hotá. Tó yíanolla buli aijja Id Mubarakor dinor din añí officially onoráre, añí uggúa onorár gunágar bái, uggúa onorár gunágar uggúa Rohingya bái, añár torfóttu ze hotágin añí onoráre sharing gorír, hotá hoóir, iínoré onorá kissú fúniyóre onorár ze honó uggúa báiyain, zedún Rohingya báiyain, maa boinain, bái boinain ókkol asó, beggúne kissú né kissú ibrot hásil gorí faribá, kissú né kissú añárár bútore kissú benefit añára aní faijjúm, añára kissú né kissú añára understanding mazé ai faijjúm. Tó ítalla aijja Id Mubarakor din ibár mazé aijja 1 Cabalor 1 tarikot 1446 hijrir mazé ze ekkán aijja añára din lot faiyí, Allaye añáráre hoiyate raikké, aijja añárár family loi, aijja añárár friend ókkol loiyóre añára celebrate gorí farir, boiyóre ebbáire ebbáye salam di farir, ebbáire ebbáye taalukot gorí farir, ebbáye loi ar ebbáye zaiyóre ziyara gorí farir. Aijja éilla añárár Arkanor zobinor mazé zará añárár Rohingya maa boinain ókkol, aijja kiyór fua nái, kiyór beça nái, kiyór bou nái, aijja e halotor mazé tará zindigi gorér. Aijja tarálla buli añáráttu beggúnottún ze zinti fare inti taráre contact gorí faro, ze honó social mediar concern loiyóre taalukot gorí faro, yián óilde Allar Rahámanor Robbul Alaminor Gofurur Rohimor ekkán bála ekkán guná maf goré de, éilla ekkán way. Tó yíanolla buli onorá ze zeçé así añára Rohingya báiyain, maa boinain ókkol, onorá añára family loi communication rakíyum buli acá gorír. Ar zará Arkanor zobinot asé, Bangladecor refugee campor mazé 1 millionor uore Rohingya báiyain ókkol refugee lifeor mazé facing gorédde asé. Éilla Indiar mazé, éilla detention campor mazé óite, baáire óite, éilla Thailandor mazé yó detention campot óite baáre óite, éilla Malaysia, Indonesiar mazé yó añára Rohingya báiyain ókkol bicéc detention campor mazé asé de asé. Tó ek lombor óilde añára zará báiyain ókkol koumor leader loi, leader hísabe ham gorír, activist hísabe añára ham gorír, añáráttu dec inor government loiyóre ze ze platformot faro, platform ibár mazé lekíri, añárár maa boinain, bái boinain, fuain suainoré tarár detention campottú taráre dóijjere inte eri dibálla buli, zar ze way loiyóre faro, e way loiyóre lekíri, taalukot goríri, taráre eri dibálla buli onorá abas tulíba buli acá gorír. Kiyólla detention camp hoódde yían hoilla de aññí nize baze 15 bar detention campor mazé zindigi goijjí de, er bútore detention camp yíanor hálot ki de aññí nize baze hoói fari de ére. Kiyólla hár ekkán hár bar aññí detention campor mazé detain óiyi de, añár advocacy zoriya, human rights-or ham gorónor zoriya, éilla embassy-r sámne zaiyóre demonstration gorónor zoriya, éilla embassy ókkol office-ot zaiyóre memorandum gorónor zoriya, aññí ze decót así, e decór government-e dóri eri añáráre detain goijjé de asé. Éilla yar age, 2010-or age añáráre Thailand-or mazé deport goijjé de asé. Incállah, 2010 óite forzonto añára ze decót así, e dece refugee-re deport gora bon gorí félaiye. Yá yó zará aijja 6 bosór, 5 bosór, 7 bosór zará detention camp or mazé aijja suffering gorér, aijja facing gorér, bout dilla biyaram loiyéri, health problem loiyéri, taráre zodi añára zodi, onora añára zodi modot gorí zodi, dec inor gormot loi zodi taalukot gorí, taráre zodi añára zodi modot gorí nilai no faridde tákile, taráre release gorí no faridde tákile, aijja añárar, tarár sogór faní, tarár egana ucíye hár time mazé añáráre fún mari mari modot mager. Aijja tará social media mazé highlight gorér, tarár family ókkolor problem ókkolor zine uore facing gorér, inor mamela loiyéri. Yián lla bóli meherbani gorí, añárar kuna kuna duniyar mazé zedún añárar Rohingya leader ókkol asó, zedún activist ókkol asó, zedún youth ókkol asó, eilla lekáfora zanode añárar báiyain ókkol asó, politician buzode báiyain ókkol asó, nangere siyasotdar buzode báiyain ókkol asó, beggúne añára collaborate goríri, keéngoillé añárar mozlum Rohingya koum maa boináin ókkolore keéngorí añára zalem ókkolor zulumottu keéngorí asanor sáte taráre rehái gorí faijjum. Ar ze decór mazé eilla detention camp mazé asé dé, aijja bosór ke bosór taráre keéngorí añára dec inor gormot loi taalukot gorí beggúne collectively miliyéri keéngorí taráre añára hálas gorí faijjum dé, yián uore hár uggwá báiyainottú kucíc gorannar bicí zorurot. Eilla ze bái añárar decóttu ze Rohingya gún tará jan maloré hefazotolla bóli zará decót mazé tará zindigi life or mazé life oré risk odde yián lla bóli life at risk or zoriya tará decóttu forced to flee óiyeri aijja tará asylum faibálla bóli, protection faibálla, protector hañsé aiyéri modot magedde eilla báiyain ó bicí asé. Aijja fonto házar házar Rohingya honó ekkán document sára eilla facing gorédde asé. Aijja time or uore tará dabai goittó zai no farer hospital or mazé. Aijja time or mazé bout dilla biyaram loiyéri facing gorédde eilla lot fari añára. Te yián lla bóli aijja ei Idor dinor mazé ei message uwá hár uggwá báiyainore añár torfóttu diya zadde. Añára onora zará siyasotir mazé ham gorír, leadership mazé ham gorír, activist mazé ham gorír, añára beggúne zodi collective zodi dec inor government ore zodi añára hoóidde ói tákile, lekaleki gorídde ói tákile, óito fare añárar usilar uore Allaye tarár dilor mazé rahámot diyéri, Allaye hédayot boccíc gorí taráre rehái goríbo, release goríbo. Aijja Rohingya honó kúcir sáte decóttu nilaiyé dé no. Aijja fonto añára Rohingyare hoilla gorédde onora hár uggwá báiyaine information fawádde ér bútore. Aijja taráttu bola zodi nizor jan mal basaibálla bóli aijja decóttu niliyéri, aiyéri oinno oinno decór oinno oinno góror mazé, oinno oinno añcor mazé sára loibálla bóli aijja taráttu aá foijjé. Eilla añára zeilla aiccí, añára onora zeilla oinno oinno decót zaiyéri aijja Rohingyar platform or mazé, Rohingyar identity r namor mazé añára bout dilla asylum ókkol faiyí, bout dilla modot ókkol loiyéri, aijja añára protection, protector ókkolottu protection faiyéri, aijja añára ze hodin insánor life or mazé freely fiya hoódde zibá añárattu e dur nái dé ér bútore. Toi aijja añárar dóilla añárar bái boináin zará añárar dóilla gorí eilla dor sára, eilla zindigi goittó sar, asé ré hoiyé tiyanor mazé, taráre keéngorí añárar dóilla dor sára olfo din, olfo time, temporary uore zibon yiánor mazé, zindigi yiánor mazé keéngorí soli táki faribó. Tará yó añárar uzu sai táikke ré ér bútore, tará yó añárar dóilla eilla protection saibálla aiccé ré ér bútore, asylum saibálla aiccé ré ér bútore. Aijja bout házar Rohingya eilla document sára zindigi gorédde asé, eilla time or uore boro boro biyaram óiyore asé, hospital zai no faredde asé. Ítara loi báiyain, ze zindi fare ín te añára beggúne miliyéri, zará protector agency ókkol asé, ínor hañsé añára zará state, regional state ókkol asé, éçe añára ze zindi fare ín te lekíri, tarár loi taalukot gorí, zun ze añára Rohingya maa boináin ókkole, maa báiyain ókkole zará protection saibálla aiccé, tará jan basaibálla aiccé, taráre jan basi fare dé, eilla tará cúndor gorí temporary tái fare dé, eilla usila zodi añára gorí didde ói tákile, tarár dile dua goríbo, tarár maa baf bái boináine dua goríbo, tarár zodi dua no goríle yó tarár holofe dua goríbo dé, añárar hañsé incállah foóñsibo dua iín. Te yían lla bóli aijja salamot Idul Fitri maf zahiror batinor thaim ibár mazé aijja añí onoráre zedún hotá hoiyí, e hotár mazé añár honókkán golti óile awal akére añáre maf gorí diyó, eçé añár honókkán benefit olla bóli hoiyíre no, añár koumor, añár Rohingya koumor, añár Rohingya communityr bálailla, tarár safetylla, tarár futurella, tarár freedomolla bóli hotá yián hoó giyé, kiyólla cót cót házar házar Rohingyaye añáre kol mari mari raite dine nuwasor thaim no sar, mani gúmor thaim no sar, fún mari mari tará modot magedde, tarár fuain asé detention campor mazé, beçi asé detention campor mazé, bái asé detention campor mazé, 4 bosór, 5 bosór, 6 bosór ói giyé goi, taráre ze decót asé, dec inor government e eçi no der. Toi detention camp hoó de yián honó gór no, yián ekkán government e control goré de ekkán center, foreigner olla bóli, bidecíttalla, eçe yián eddur hálot bála no. Toi tará eçe mentality facing gorér, biyaram cádi duk far, hána hoór duk far, toi gusól goríle duk far, bicí dukkót asé ér bútore. Yiánolla bóli añí onorár hañsé, beggúnor hañsé aros gorír, añára zedún Rohingya activist ókkol asó, zedún Rohingya mozlum leader ókkol asó, zedún mozlum activist ókkol asó, beggún añára milíri, añárattú sóiyi ziyán gorá forer, yián uore aiyíri, añára koumoré basai faribálla bóli, koumor right faibálla, koumor dignity loiyóre wafes decór mazé añára zai faribálla beggúne kucíc goríba bóli añí onorár hañsé aros gorír. Kiyólla báiyain, duniyair mazé honíkiyaré honíkiyaye hábai no de. Nizor fuaré nize báfile hotá, nizor masum bacca ók, nizor fua zodi 18 bosór nise óile, nizor fuaye zodi nizottú honókkan magile nize añára di de, no magile no di. Yá yó fuattú zodi búk lagile hanile maye dud de. Yá yó añárar gán añárattú kucíc gorá foribó, añárar koumolla, añárar koumoré añárattú basaibálla kucíc gorá foribó, añárar koumor protectionolla añárattú kucíc gorá foribó, añárar koumor rightolla bóli añárattú kucíc gorá foribó, añárar koumor defenseolla bóli añárattú kucíc gorá foribó, añárar koumor hefazotilla añárattú kucíc gorá foribó, añárar koumor financial supportolla añárattú kucíc gorá foribó, añárar koumor humanitarian aid foóñsaibálla añárattú Rohingyare Rohingyattu modot gorá foribó. Aijja duniyar kuna kunar mazé añára Rohingya nái de éilla ekkán dec nái. Aijja añára zodi añárar koumoré zodi añára cámme aiyí zodi stand no gorí de tákile, aijja taráttu aijja hána fina loi duk fadde, aijja nizor dec sári baade, nizor wotón sári baade, refugee lifeor mazé zindigi gorédde ér bútore, aijja bout zone bout dóilla hálotor mazé facing gorédde ér bútore. Aijja zodi añára zodi tarálla bóli zodi no tíyai de tákile, aijja tarálla bóli añára no mati de tákile, kiyamotor maçor mazé ók, duniyar mazé ók, Allaye añáráre hondáttu añáráre kamiyab no goríbo. Añára yó kúci gorí tái no faijjum. Añára diloré añára ki hoó de cánti aní no faijjum. Ítalla báiyain, añárar zedún Rohingyar leadership dódde báiyain ókkol asó, zedún Rohingyar activist ókkol asó, zedún youth ókkol asó, zedún añárar Rohingyar bútore educated person ókkol asó, beggúne añára milíri, together goríri, añára keéngoillé añárar koumor mamela ókkol solodde ínoré keéngorí añára facing gorí faijjum de, yíanor mazé añára kucíc goillé báiyain bicí bála óibo. Yían right time, ehón gorá foredde time, ar eçé honó unity hoi hoi tákile unity zindigi bár no óibo. Allar nobir time mazé to Allar nobi unity gorí no fare. Sáhaba keram ókkolore, sáhaba keram ókkole Allar nobir cámme eddulla hoito, fisóttu gile ar dulla hoito. Yá yó duniya yíanor mazé yó dóde, ílla añárar bútore manúic, kissú manúic ílla asé. To kissú manúicor zoriya añára edún around one society re añára dóngco gorí no faijjum, society re añára objection di no faijjum, society re añára golti rasta mazé tuli di no faijjum, golti hálotor mazé taráre zindigi gorái no faijjum. To yíanolla bóli meherbani gorí video lamba ói zargói. To eddúror mazé onora beggúne añár hotágane fúni iri, faille onora to ki báfani asé onorar demakor mazé, onora comment or mazé lekí faribá. Añíyo onorar fúañti sáti así, incállah, anytime. Añár koumor old life olla bóli, aijja añár koumor old life or safety lla bóli, security lla bóli, future lla bóli, añíyo kurbanir di zaidde ér bútore, di giyí ér bútore, ehóno didde ér bútore, cámmiyo di zaiyum, awal akér hoiyat forzonto. Ónora yó eilla sóiyi platform mazé aiyóre nizor koumoré basaibálla, nizor koumoré hefazot dibálla, nizor koumor safety security lla, nizor koumor dignity lla, safe and dignity loiyóre wafes nizor wotonor mazé, nizor motherland or mazé zai faribálla beggúne kucíc goríba. Kucíc gorár mazé future boro aró honó 5 bosór, 10 bosór no. Esno mazé ehón right time, ehón goríbar time. Tó acá gorí ónora buzí faijjó. Ar añárar bútore eilla honó uggúa communication or mazé zodi eilla misunderstanding ói tákile añáre kuwale goríba, añáre maf gorí diba incállah. Añí ónora beggúnore maf gorí di. Tó assalamu alaikum, salam Eid Mubarak, and salam Aidil Fitri, maaf zahir and batin. Tó añárar zedún musolmanor así ar non musolman friend ókkol así, beggúnore añár torfóttun salamot, salam and peace Eid Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Incállah next time aró bout hotá asé, incállah next time mazé ar uggúa video aró oinno policy uore hoó zaibo. Tó acá gorí Allah ke dua goríba, añár family lla dua goríba, añárar Rohingya zará koum ókkol, añárar Rohingya ókkol zará oinno oinno problem mazé facing gorédde asé, taráre Allah tarár problem facing gorédde inti, taráre Allah hefazot goríballa, taráre basaiballa, beggúne dua goríba. Tó assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.